Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni tashìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut, 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní í nø, Siru, Fonesia mè, angcè mè dvba nò we mvshǿl taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí. Siru, Fonesia mè, angcè mè dvba nò we. Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì nø, Tiru nvng Sidum rvgaq dvrøt svng dìá mì. Ang nø chø̀m tiqchø̀m svng gongá mì nø, kagǿí gø la mvsháò wa dvda mò we ínìgø, vsvng í mvsháò dø angí máshì mvlú nò. Yesu weyv́ng tuq weó, angcè mè taq mvmv́ng cáng zv́ngshì we svmaré tiqmèí, Yesu shv̀ngkà tá bǿà chàng dì ráì nø, ang hí shvnvng kúngkøpshìe. Svmaré yamè nø, Siria mong Fonesia wamà kèní, Heleni vsvng í we, Yesuí angcè mè kèní cáng lú ngàlv́m Yesu svng røt mv̄nshìe. Iwe Yesuí ang svng, cv̀mrérì v́mpà lú dv̀ng vgirì svng dvgupma màdu, cv̀mré cèrì vzv̀ng laq vgàm a lòe. Wemèí Yesu svng, inø íe, vkàngpèá, v́m shvbóy lv̀mpvng vl we vgirìí gø, cv̀mrérìí dvjáò we v́mpà shirì nø dvtǿá mò ni wa vtá nòe. Wekvt Yesuí ang svng, nàí yadø vtv́nshì èsháò rvt èlòvm, cáng nø nvcè mè góng kèní lushìá mì a lòe. Wemè ang chø̀m svng loá mì nìnø, cáng gø lushì dá rì nø, angcè mè gø yøprà mvdv̀m vyárshì da we svng angí yv̀ng bǿà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tá lú nì we Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut, 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taq nø, tiqdá vsvng lvngàré svmaré tiq gǿò vzaqshì nøt lòng nvng cipshì we kv́mnøt lòng svng dvta nò nø, ang kaq lá lúnrì shvngbe svng Gvrayí nø shvmán jejú ìshøtrì kadøwa shvmv́naqe, pòngbàng nònggùn vzv̀m vl lòng svng kàshvbóng mvshǿl taqkèní dvta nòe. Cipshì we kùngà vzv̀m vl dvgvp kv́mnøt ní nø vtuq vgám lòng svng jó lún nø, Gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt lòng svng vtoshì lún we jól kùngà vzv̀m svng dvta nòe. Kv́mnøt vl we vcv́ngcè gǿ vrv̀m dvpvt gwaq we Gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt shvdún mvlúnshì we ang dvjà hvng svng dvta nòe. Cipshì nøt nvng døngvng we kv́mnøt ní lá dvzaqshì gǿ vrv̀m dvpvt nø, Gvray svngò shvmán jejú svng vtoshì lún nø, jórnònggùn pùngbàng kùngà vzv̀m vl we dvkv́mkà mè tiq lòng gø íe wa lòng svng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.